Welcome back to my channel guys. Oke, hari ini kita akan pakai buat video dengan seri Princess. Nah, jadi di seri ini ada beberapa princess yang sering kita lihat di dongeng. Yang aku kenal di sini ini Putri Salju. Itu udah pernah aku buat. Kemudian di sini ada Ariel, Mermaid. Kemudian ada Putri Tidur, Jasmine, kemudian Odette. Nah, hari ini kita akan pakai yang Odette. Oke. Kita akan pakai yang Odette. Oke. Nah, ini Odette yaitu seorang putri yang dikutuk menjadi bebek di siang hari. Nanti dia akan kembali jadi manusia pada malam hari sampai dia bisa melepas semua kutukannya. Pertama kita lem dulu. Jadi Odette ini dari cerita fantasi ya. Oke. Lurusin dulu. Oke. Pertama, kita mau cari mata yang cocok. Warna apa ya? Ada ungu, ada biru, pink, hijau. Kalau aku kayaknya kita pakai mata yang biru. Oke, nih. Oke, jadi kita pilih mata yang warna biru. Oke. Wow. Satu lagi. Wow. Lalu kita pilih bibir yang warna pink. Ini. Pilih yang ini. Wow, cantik sekali Odette. Nah, aksesorisnya kita sesuaiin sama warna matanya yaitu biru. Kita mulai dari anting. Oke, kita milih yang warna biru. Oh iya, tadi aku salah ya, aku bilang bebek, ternyata angsa. Oke, satu lagi. Angsa ya, bukan bebek. Angsa sama bebek beda. Kalung. Kita ambil kalung yang diamondnya warna biru juga. Oke, kita ukur-ukur dulu. Kita paskan dulu di lehernya si Odette, si angsa ini. Wow. Next.
soalnya ini agak besar jadi butuh. Oke, lalu yang bagian bawah ya mesti dikelarin dulu, soalnya kalau nggak diambil satu-satu kayak gitu bisa robek. Jadi kita antisipasi. Udah, kita minggirin dulu, kita pasang di sini. Oke. Wow, memang cantik ya si Odette ini, mau diapain juga. Oke, we have done, kita udah beres, kita nggak perlu kasih yang lain-lain lagi deh kayaknya. Oke, beres seri Odette. Thank you for watching.